Good morning, everyone. Let's continue learning Kachin or Jinghpaw language. Today, we are going to count number from 1 to 10. I am Miss Bogra Galatgalau, freelance language teacher. This is the free language program for everyone who loves learning Kachin language. 1, langai. 1, langai. 2, lahkawng. 2, lahkawng. 3, masum. 3, masum. 4, mali. 4, mali. 5, manga. 5, manga. 6, kru. 6, kru. 7, sanit. 7, sanit. 8, masat. 8, masat. 9, jahku. 9, jahku. 10, 10. 10, 10. Grai chyeju kaba sai. Thank you for joining this program.